Ngora High School kwape kaluce isemeroi luka senior ko Uganda nesi abu itolot ainapeta nu aseo iŋarenikite erioŋet lo aseo. Aguti. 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 Ramla. Ibol. Aguti. Ibol. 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 Aguti. Lawrence Oriokot atupiton apolon esemero loko Ngora High School ŋesi ikeunit ebe eraasi ŋun eŋarenok lu epote aiŋarenikin esemero adaun ekaru ediope. We started this process 2 weeks ago by first of all asking the students to apply for the specified identified positions in the prefects body. Then after we received the applications, we shortlisted them. After shortlisting, we actually interviewed them and vetted them, and then we produced a short list of those who were supposed to campaign. So they campaigned first of all individually, then there was open air campaigns. Diana Aduto na da abu ikekeun kwape aŋarenikinton apesur kosemero kaŋol komam itepegitai ŋesi ejamun ebe ebuni aitama nu epedori kanu ain ebe esisia kesi epupokin ailip akec. Akailip ŋesi ebe eboŋokino iboro lu ekotosi i students nuce kapenata ka iboro kane promisingata ŋo ebe etodolikini ŋo araun ŋa head girl kapenate meals lu ajokak kana Saturdays kede eyatanakin iboro kapenate itaboyo library kede asubain office ne ejaasi prefects. Akailipa ne ejai students ŋes ebe apuda ŋo kwes asom keda ŋo. Naarai kwes ejekis ŋarereŋ na eswit ebe aurian eyaŋar ikoku osemero, oomit ebe edau ikoku ŋina asioman, edum aswam, eboŋuna ikoku ŋina egaŋakin ŋesi. So eoŋ da kape eŋarenon kes, amuno ŋa aswam keda kwes, kainakinatar kwes ŋarereŋ na, aboŋutu ŋo eida alos ŋa eŋarain kwes aswam di ibore kere napedori. Gilbert Meru lo da eyait ainapeta nu aseo odistrict alo ko Ŋora ŋesi ilipit isemeroi aitolosenen ainapeta nu aseo kotupitete ainapeta nu da egirut erioŋet lo aseo ko Uganda. And we appeal to all other schools within Ngora district to invite us to take through their students through these democratic processes. And I think that is the way Ugandans should go. Gabriel Esiku kanuka TV East, osemero ko Ŋora High School.